pherangke amei kepha abang ke nelitum non het jong nelitum along isi video nelitum thekpon long-iklo. Lasi la sitame video langno, osomar atum aphuthak labang ke alanglitum lahai kachoklem mate lahai ot langno mate video langno kapon kaselam nelitum along thekpon long, lasi nelitum abang non labangso video aphuthak si nelitum abang ke keningje dam kangtung. Athe lahai osomar atum non kacharli arta lang, alanglitum lapuson video langno mate lason viral lahai kebonai thapthedetji aphansi alangtum aphansi choningri pon ingtung. Athe alanglitum ajok atum sitame school life komane pen lapu aning chehang lo ba lapuson dolo pusitame alanglitum abang lake alang che-maintain pame nangji apotlo. Non lason lapuson video viral pen social media platform kevan abang ke chokche. Athe nelitum sitame kosonlo WKSA pen sitame therak dun kosonsi dolo. Kacharli osomar pu pulo tangte pi apotsi lapuson le klem rong ma, lalo number isi abang ke. Lasi alanglitum nahok college le dun sitame lapen school along le charli pu sitame kacharli ahut pede kacharli si alanglitum paphrang pa nangji apotlo lapen kacharli nangsi alanglitum mang-e nangji apotlo. Alanglitum ning chehang le do pusita lake alangtum aningkan pu, ningkan hini kethom pu lapuson chechak ra, lake mo ke alangtum chingki chethang te lake thang alam ave, nelitum pudunde jongdunde sitame non lapuson kacharli arta ahut si lapuson jongsi ot langno mate video langno klem pon rong pute lake kechokche thepiklo, labangso society mate Karbi Anglong aphan ke nongno si dokoklo, kacharli osomar aphan ta kachiri nangji kenangsot ke lalo. Lapen lahai osomar atum konat arong lone labang non nelitum sitame ridar ribom lang, lapen nelitum ribomlo. Lapen ethe abang ke ako puthot nelitum choningri pon kangtung abang ke la All Karbi Anglong Rong Asar Amei alangtum aphan sitame isi kachoningri dam kangtung abang ke lahelo, lahai osomar atum aphan nahok arong amekar sitame nanglitum sitame lahai osomar aphan kiri ketarli ra nangcherapdun asonte pusi nelitum pen choningri pon. Lapen non abang ke ilitum ladak Karbi Anglong ke customary aron sitame, customary law aron sitame kachepangtang pon nangji kenangsot. Athema non social media ilitum theklongpo. Konane ke lason tangho, konane ke lapu tangho. Pusitame lahai amonit atum ke nahok kedo sitame arong kedo vekji. Ba rong asar sitame do vekji. Lapotsi Karbi Anglong Rong Asar Amei atum aphan sitame choningrilo. Nanglitum sitame labangso osomar banghini bang athong ladak do video along latum keklem thap kedam thap kepaklang thap lapuson do. Lasi lahai osomar aphan sitame kiri kakuru along nangcherapdun thap si choningrilo. Lalo. Kangchung abang ke school, di alanglitum school charli pupo, school kedun pupo. Sitame hadak ma school along keledun ne, keledunde lone. Lapen api apo atum sitame ahokpet school kedun pulote chelangdun chet ason teme parji, lapen hadak school along sitame teacher atum sitame non nelitum labangso video aphuthak non nelitum ningje pakenglo ban kachethan chepariji aphansi non nelitum ladak mei phalo, lasi school teacher atum sitame itum choningri abang ke lahelo. Lahai osomar atum nahok college le dun charli sita ba nahok school le porhe pusita nanglitum ta lahai osomar ta theklong pulote nanglitum sitame nelitum aphan nangkethanji aphansi choningri ponlo. Athe pi apot ma pulote alanglitum non lahai non klemlo. Ako lasonsi nelitum ingsaidunde ba paridunde, pakengdunde pulote ako mo next time belek osomar atum sitame lason cheplangdet tahaiji, lapotsi itum kacharli ta nongno dokokji, lapen school student pupo arjuno dak. Lasi non nelitum abang ke lahai osomar atum sitame ridar ribomlo, lapen ako puthot nelitum longloklo putangte nelitum ako law aron pen sitame alangtum aphan sitame hodai ponpo. Lapen nelitum ta le kangsaiji pu kali, ako dothulang la Rong Asar Amei atum, Karbi Anglong Rong Asar Amei atum sitame choningri ponlo, alangtum sitame labangso alam aphuthak nangcherapdunji aphansi. Lalo. Alangli achor dovek pensi ako lapuson bangsa pimar aphan mek langno keklem pu asonsi nelitum arju ponlong, lasi la sitame ko-an ahok lone, lapen nelitum sitame nonsi arju horbomlo, lapen ri sitame tarlibomlo. Lasi alanglitum aphan sitame kachoningri abang lahelo. Non het jong ilitum a-viral a-video isi pen isi, isi pen isi. Lasi lahai abang ke choklo, klemre non pusi nelitum abang choningri ponji WKSA ahin pen ke. Lasi alangli la Bey Sangho, alangli Yuvraj Bey pusi nelitum karjulo. Lasi alangli abang ahok lone, kali lone, labang nelitum si nonsi riponbomlo, lapen tarliponbomji pusi nelitum chesik ponbomlo, lapen lason abang ke choklemkledet si kemeji bon, lapen hima-so arlo atum aphanta akeraikom ke ahok lo tema avepik hangjang nelitum tame chinilo. Sitame so arlo aphan raikom ave pu ajoine pensi komane asarmar si komane asarpimar along lapuson ot langno mek langno ke choklo, nelitum non pusi nelitum ahin pen abang ke choningri ponji. Athe Karbi Anglong ilitum achivet adang along si ilitum lapuson chere thekthe ba Karbi akhei nangchinghon thekthe ba sarpimar sarmar ba man chipi thekthe pote kopi. Ilitum aphan bang aso atum nangtum choidetji, bang akhei atum lahelo. Lasi non ilitum choningri dam kangtung abang ke kethe keding atum aphan sitame. Non akedam lason atemon langno abang dopik hangjang lo ta Karbi Anglong lo. Sarpimar sarmar kangbo sitame dopik lasi. Nelitum abang ke non kachoningri dam kangtung ke la All Karbi Anglong Rong Asar Amei atum sitame, nanglitum sitame sarpimar sarmar kangbo along abang ke, ba sarpimar sarmar alam along abang ke nanglitum ta nangcherapdun pen kangsai ponji akenangsot customary law aron pen tame, nanglitum sitame ingsai pon asonte mesenji. Athe nelitum ta chesong pon bomlo, ba nelitum sitame raikomji aphansi nanglitum ta arjaplo sita nelitum ta sorlo asong apotsi nelitum ta un-an pen nangcherapdunpo, nelitum ke non Karbi Anglong chotlo pu kali, nelitum Guwahati ba Delhi sitame nelitum abang ke angtong isi angtong abang ke pali aphansi nelitum sitame bor-i pon bom dak Karbi Anglong alam aphuthak kopi akesung si kedo ma ke nelitum sitame non arjap pon bomlo, lapen nelitum sitame angsong sitame kepali pon bomji aphansi nelitum tame bor-i pon bompo lalo. Lapen ithe abang ke ko neli choningri dam kangtung la kadokave la council kangprong EM atum aphan ba politician atum aphan sitame. Lason ilitum Karbi Anglong nongno mate lason otlangno meklangno keklem arat abang ke ithe pen abang kacharli ahut kedo kethak adim kemesen kave pen ta jongdam ingtung. Athe pi apot ma pulote kacharli ahut alanglitum mathapo komane ahem alongsi dodunpo latum. Komane ahem dodunpo haladak pen sitame akevik ason dokok titi. Alanglitum kacharli amen pen dodunpo, kopine ke lason det, kopine ke cholang rem det ba kopine ke lason amek langno detpo, laso kamatha kesung ba lason aproblem pen pa hem amethang hem le pute chedamdede ba ladak sitame dodun long pameme ko latum aphi atum abang akeheno alen damji lason ta theklong. Lasi kadokave lason avarsai kipi pon mesenji aphan ke isi kacharli aboha di a constituency tin along sitame isi hostel ason bi pon ra, kecho lapen kedo adim abang isi hubida pi pon ra, rong aso atum akeduk det atum akepoi det atum asomar atum ladak kacharli pen. Lake le alang school abang ke private along ledun sitame ba gov school along ledun sitame thang alam ave sitame kedo lapen kecho adim abang jongsi mesen aboha bi pilo lapen kecho adim tame chip pilo constituency tin along pen ta isi isi lason akerap jongsi rat atum aphan mate rong aso kedo keboi det api apo atum asomar atum kacharli thekthe lason atum aphan jongsi lason akeme adim aklong chip pi pon asonte me party pusi nelitum WKSA ahin pen choningri pon.